adlaw na yung oras tayo manin kakapsat at kami manayin, Pastor and Mrs. Dumales, tap may kablaw mi ka na kayo, tinaybang nga oras yung aming kakapsat sa dinuman nga ayan tayo, iti paset na ito nga lubong, namdanunin na kayo kumaray ito, akablaaw, babaeng tinagan ti Apo, sapay kumata na salunat kayo, iti igmilag ito, minsan iti kanta, kastamit isaw ti Apo, iti ababang at tiyempo, maray-daya ang tinagan ni Apo Diyos. Ikantahin mi kakapsat, may papan ti English ko na Beautiful Robes. Dahil ti author na ito sinurat ni Barney Elliott Warren. Idi 1897 nga kinanta na ito in surat na ito nga kanta. At kantahin mi kada kayo na ito yung kanta. Beautiful robes so white, beautiful land of light, beautiful home so bright, where they shall come no night. Beautiful crown I wear, shining as bright all day. Yonder in mansions fair, gather us there. Beautiful, beautiful, beautiful robes, beautiful, beautiful, beautiful land, beautiful, beautiful, beautiful home, beautiful, beautiful, beautiful man, beautiful crown, shining so fair. Beautiful mansion bright, gather us there. Beautiful dawn to me, we shall forever be thine in eternity. When from this world we're free, free from this toil and care, heavenly joys to share. Let me cross over there, this is my prayer. Beautiful, beautiful, beautiful robes, beautiful, beautiful, beautiful land, beautiful, beautiful, beautiful home, beautiful, beautiful, beautiful land, beautiful crown, shining so fair. Beautiful mansions bright, gather us there. Beautiful things on high, over in yonder sky. Thus I shall leave the shore, counting my treasures o'er, where we shall never die, carry me by and by, never to sorrow more, heavenly store. Beautiful, beautiful, beautiful rose, beautiful, beautiful, beautiful land, beautiful, beautiful, beautiful home, beautiful, beautiful, beautiful band, beautiful crown, shining so fair. Beautiful mansion bright, gather us there. Kakabsat kin kagayen, ti Apo na impag unay kadatayo. Dito'y kanta kakabsat sinarita na, may papan timakon ko na nga robes, beautiful robes, na pintas apagan anay. Ada ti dua nga binanggit na dito'y Biblia tayo, may papan di makon ko na nga the garments and the robes. Dito'y libro ti Matthew chapter 22, edi makon ko na nga the parable of kingdom,
It speaks about the parable of the wedding garments. So what is the difference between the robes and the garments? The robes and the garments, it signifies salvation and reward to cover us. In the book of Revelation, chapter 6, verse 9 and 10, it speaks about those who had been slain for the word of God. Kunana, they wear a white robes. Ijay book of Revelation chapter 6 nga sinuratan ni Apostle Paul. Nakita na ijay vision. Nga dagitoy nga napapatay da babaan ti panagtakder da anapudno iti sao ti Dios a pinati da. Ket dagitoy natay da. Ket idi natay da, dagitoy ket nagungar da, nakita na nga kinawusan ti Dios. Iti makunkuna nga puraw a pagananay. Dito book of Revelation matlang chapter 7, iti verse 9 and 14, kunana jay great multitude standing before the throne and before the Lamb clothed with white robes. Wow. Dagitoy kakabsat, timang panitnet, nga ijay kinantami kakabsat, napintas kunana apagananay, napintas a lugar, napintas a pagyanan, madaydayaw ti Apo. Isu nga, inbagana, ijay minsay tayo idinauli, may papanti langit. Ket kakabsat, agsubli tayo ijay Matthew chapter 22, ijay parable of wedding garments. Sinarita na ijay ti parable, may papanti Diyos nga inbaon na, ti mamadto, idaan nga tulag, tapno ibagada na gitoy, nga lugar, nga kariti Diyos, nga heaven. Ket ijay, kaya ba nga istorya, ti panangibaon ti Diyos, iti nagkatlo. Yeah. Nga, imbaon na dagiti, babaonin na wano, ada wano, dadyang servants, kay, ada dipay. Iyadaan nga tulag, imbaon na dagiti mamadto. Iti baro nga tulag, imbaon na, tiya bugbugtong anak na. Kat imbaon na dagiti disipulo nga napili. Kit dagiday, ijay parable, ijay may kunana, timakon ko na nga ari, kit kinita na, dagiti naawis. Ada nakita na ijay, nga awan ti pagananay na, nga makibuda. Okay. Awan ti pagananay na, amay kari. Kakabsat, kit kunana pungun nyo, kit itapak yu ijay, nya, lugar na pagtutuukan. Dagitoy kakabsat nga paspasay. Yeah. Nga daytoy anya dagijay isimbolo na. Imahon ko na nga wedding garments or robes. Yeah. Nga daytoy kunana kadagitimbas sa tayo nagpagananay dati puraw. The color of the robes mentioned is white. Puraw kunana. Yeah. So, white, it represents holiness and righteousness. Madaydayaw ti Apo. Iso nga, in the book of Revelation, chapter 19, verse 8, the wedding garments identifies the righteous, those who live according to God's ways. Iso nga, overall garments and robes in the Bible, they stand as a symbol or represent redemption, authority, wealth, and purity. Madaydayaw ti Apo. Kut sapay ko makakabsat king gigayam. Ngayon nun, daytoy nga pagananay, nga puraw. Datayo kakabsat, iniinawat tayo ni Apo Isus. Wano, awatin tayo ni Apo Isus. Dayta kakabsat, nga pagananay.
Ngay kawis ti Diyos kada tayo iso ti kinasanto, kinalintag. Nga kunana ti Book of Hebrew, ngano awan ti kinasanto, awan ti makakita iti Apo. Oh, yes. Iso man datayo nga mamati kini Apo Isos. Into nawaten tayo agbabawi tayo ti basong tayo. Kawisan na tayo ti Diyos. Ti kawis ti kinalintag. Saan na kinalintag tayo? Tati kinalintag ti tao kakabsat. Haan nga may karikin ni Apo Diyos. Ngam ti kinalintag ti Diyos. Babaan ti anak naman ni Apo Isos. Into nawaten tayo ni Apo Isos. Ikawis na kada tayo. Ti kinasanto kin kinalintag ti biyan. Iso nga, datayo amin amamati. Nagserserbe kini Apo Diyos. Haan nga ti kinalintag ti adda kada tayo, ti bukod tayo kinalintag. Ngam ti kinalintag ti Diyos. Tada tayo amin, nagbasol tayo, kat nagkurang tayo ti sangwanan ti Diyos. Siya sino kumati mangibaga, nga ti may isang nga tao. Kat iso na adagin kwa na, ti bukod na kinalintag. When, ipanagaramid ka digiti na yung bag. Amay pahay ka digiti sa bali at tao. Iso rayay, ti Diyos. Iso timangtid ko na tayo, tinananaya, kinalintag. Dahil ito'y timinsay tibyan, kit niya po Diyos, bendisyonan na tayo amin, kit ituloy mi, akantaan, timay siyang kanta. Madaydayaw ti Apo. God bless us all. Madaydayaw ni Apo Diyos. Kantaan mi kada kayo, timay sapay kanta, so dahil ito'y tipang sira tayo, adan tunarnyag, abigat. Amen. Datayo amin, uray may numatay tayo dito nga biyag. Taumay kada tayo tipatay hantay nga mo. Ngam, numamati tayo, ada kada tayo, tikawis ti kinalintag, tinarnyag abigat, sabatin tayo ti Apo. Amen. Praise God. Adanto nanyagabigat kalpasan bagyo tibyan awan to tila dingitay jay balas siunit patay jay adaga awan liday kilua agaring mayang gilmadwa nanyagabigat ijay na kaysa abyan ken Jesus inak sumangpet awan tong tisang sangit ragsak tong adi maep-ep jay pagayang tilangin unupay daytoy agbyag masansan napnutrigan ragsak sus dihagidalan ingat dong tentay dyan jaya dagawan liday kinwa agaring mayang ngemada nanyag abigat ijay nan kaysa abyan. Kakabsat king kagayin, tirigrigat apasamak tayo, nagsakit tayo, numay dagiti problema tayo, umay dagiti dadagsin ti biyag, tumangad tayo lata iti Apo. Kit ko na tayo, Apo, tulungan na, sikat ikamang ko, sikat itakling ko. Yes, hallelujah. Dagitoy akan kanta minsay ti kanta, tumulong kumakada tayo, Bless your name. nga mangilip up, mangpapigsa, mangpabilay. Numasaksakit ka kabsa, ti Diyos agasan na ka. Amen. No maririribukan ka, ti Diyos at daging kuha na ti tao na. Madaydayaw ti Apo. No malidliday ka kakabsat, dagiti sao ti Diyos, isot mangpabilog kinsi ka. Mangliwliwa, mangtid kada tayo, ti challenge ti biyag,
ti panagserbi. Amen. Dagiti nabaknang, dagiti tattao nga daan kadagiti anyaman as sa nikuan. Yeah. Awan tiksinted may papan kinpatay. Amen. Nga misagana tayo dagiti biyag tayo. Hallelujah. Ikawis tayo. Apinalintig ti Diyos. Malay tayo ti Apo. Intulong manipatay sabi na tuyay ruangan ito na tuti balangat itian nanay na biyan jaya dagawan liday kilwa agaling mayan ilmada nanyag abigat ijay na kaysa abyan uray an nyaman nga oras panangayag na kanya sisa sa gana mapanak gay napnot ragsan amok jay balay tiyama pagyanan tay aduda inakto numadamdama jay pagarian ti gloria jaya daga awan liday kinwa agaling mayan gelmada nanyag abigat ijay na kaysa abyan manakabaling kinaasi unay nga Dios umay kami apukin ka tapnoy talikmi dagiti amin nga viewers may Yes, so God. no addaman dagiti kakapsat apo ngagsagsagaba kadagiti anyaman panakapadas panakasuot ti biyan sikati Dios apang ikamangan may kadagitoy a problema kindadagsen i-challenge mo apo ida tulungan apo ida Yes, so dagiti masakit agasam itinagan ni Apo Isus dagiti nga mariribukan apo ited mo kadakwada apo Diyos ti guidance ti biyan yes, sure. si kamami nga nasantuan timang patibker timang pabilag agyaman kami ti kundaway ti panagministro panakay patayab dagitoy Hallelujah. asasao kinminsay ti kanta Thank you, Lord. tumulong kumatitunggal maysa apo kadagiti aming nga viewers amay danon kumadaytoy amang papigsa madaydayaw tinasantuan nanagan mo apo Dios madaydayaw ka kaya't mi apo Dios timapan ti gloria langit ngayon karin Yes, so at apusan kami nga makapanijay no anda kami nga kawisan ti kawis ti kinalintag kinasanto agyaman kami kinyapo Isus na tay gapu kadagiti amin at tattaw di basbasol mi apo binayadan ni Apo Isus madaydayaw kay tinagan ni Apo Isus dinawat namin dagitoy amen naimbag nga oras tayo amin kakapsat daytoy ti kapsat kingayemyo ang tutuloy nga agkablaaw kada kayo Pastor and Mrs. Dumalays naimbag nga oras tayo amin God bless us all and bye-bye.